Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws uas peb nyob saum YouTube no yom. Hnub no ntuj los los nag ces kuv los tham ob peb lo lus rau saum YouTube no peb sawv daws tau mloog ne yom. Es yog ib yam li uas leej twg nyuam qhuav YouTube tshiab tshiab ib yam kuv no hab no ces yog nej pom kuv qhov live no ces kuv los nyob live saum no ces kuv yuav tham txog ib qho kev ntawm uas peb ua YouTube yom. Ib yam li uas lawv cov uas lawv twb ua ntev ntev los lawm ces cov ntawd ces yus twb txhawb txhawb nqa lawv tuag ib ob lub xov tooj lawm, tab yog yus ua no yus ho nyiam yus ho xyaum ua YouTube no ces zoo nkaus yus ua tsis lo zoo los tes yog cas ces yus thov lawv kom lawv pab nias đăng ký los yog pab nias tiv tas rau yus los yog pab sub rau yus los lawv yeej tsis kam na. Yog ib yam li uas peb cov nyuam qhuav xyaum ua tsawg tsawg no yom, yog ib yam leej twg ho nyiam ua YouTube dej ho xyaum ua thiab tseem ua tsawg tsawg ib yam kuv no ces peb yuav tau los sib pab sib txhawb peb na yom. Peb yuav tsawg tsawg ces peb yuav sib pab sib txhawb xwb. Ho ib yam li lawv cov ua ntau ntau, uas lawv ua ntev ntev los ces lawv ua tau zoo ces ib yam li yus thov kom lawv pab yus los muaj tej tug ces lawv kuj pab thiab. Tsis yog yuav tsis pab tag nrho qee qee tug hab, tab tej tug ces yus twb caum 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 lawv, yus twb tuag ob peb lub xov tooj rau ntawm lawv los ib yam yus xyaum ua tej yus ho thov txog lawv los tej thaum lawv twb tsis kam nias đăng ký los nias tiv tas rau yus na yom. Ces ib yam li yog leej twg ho nyuam qhuav xyaum ua ib yam kuv no hab xwb ho ua tsis tau lo zoo, ho tsis tau muaj neeg saib tej los peb cov no nyuam qhuav xyaum ua no peb sib pab peb na yom. Yog leej twg ho pom los ho muaj kev pab tsi tej los ho sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv thiab. Hais tias yog leej twg xav yuav kev pab tsi tej los ho muab sau ntaub sau ntawv rau kuv, kuv thiaj li paub muab coj los tshaj tawm rau kuv cov phooj ywg uas tau caum kuv ho pab tuaj saib nej li hab ho tuaj caum nej na yom. Yog tias peb tsis sib pab peb ces ntshe peb yuav ua tsis tau. Ib leeg yuav tsum pab ib leeg thiab peb thiaj li ua tau na. Ib yam li yus txawj txawj yus paub paub ua lawm ces muaj tej thaum yus kuj tsis muaj kev thov lwm leej lwm tus, yus ua yus xwb kuj muaj neeg saib thiab muaj neeg txhawb nqa đăng ký rau yus lawm tab. Yog yus nyuam qhuav xyaum ua xwb ces yus cov video tsawg tsawg ces ib yam li uas YouTube los yeej los tsis muab coj tso tawm na yom. Ces muaj tej tug lawv twb xav xav saib tab lawv yeej tshawb tsis tau li. Ho yog ib yam peb cov nyuam qhuav xyaum ua los peb tsis tau los neeg txhawb nqa thiab neeg đăng ký coob ces peb yuav tsum sib pab peb na yom. Zoo dab tsi zoo los peb xyaum ua xwb ces peb ib leeg saib leeg li kom hais tias peb lub YouTube li nce tau yom. Ho yog peb tsis sib pab ces peb lub YouTube yeej yuav nce tsis tau hab na yom. Ces ib yam qhov no ces kuv vam no yog leej twg xav ho yog hab los no ces muaj dab tsi muaj kev pab dab tsi los nej ho sau ntaub sau ntawv thiab ho qhia rau kuv, kuv mam li muab nej coj tham laij rau saum kuv tshooj YouTube no es kom tias kuv cov phooj ywg los sawv daws ho tuaj caum hab ho tuaj txhawb nqa nej na. Ib yam li uas hnub no ces kuv hais txog no ib yam li uas lub sij no los yog lub sij ntuj nag lawm, ntawm peb no ces kuj los nag hmo los ib hmos nag hab hnub no los ib hnub yeej tsis tu na. Ib yam li kwv tij phooj ywg sawv daws leej twg mus ua liaj ua teb, mus saib liaj saib teb rau tim tej tias toj roob los kaum dej kaum hav ho muaj chaw ntxhab tej los sawv daws ho ceev faj hab tsam ho muaj ntuj nag hlob ntev ces ho muaj toj pob tej tu. Thiab ho hais rau tej me tub me nyuam tias mus saib tsiaj saib txhu los saib liaj saib teb los ho tau ceev faj rau ntawm peb tus kheej na, tsam ho muaj dej nag hlob tej ces ho muaj tej qhov ho yam tej ib yam li uas ho muaj toj pob tu tej lossis ho muaj dej hlob tej kwj ha tej ho hlob tej na, sawv daws ho ceev faj rau lub sij no hab yom. Hnub no ces kuv los tham me ntsis li no xwb, sawv daws nyob zoo os.